Hani video khai ang je video rok khaimani omokhai beshirбаг normal video mamang khaio norok hani video no normal video phano sajago hinui khaio taphano sajagui hano to 1K pair khlai norok bangui ang bo sajagui wataisa katal video tubui haio kham video okhai beshirбаг normal video no khaio naidi tinin video tamung no tabungno sarikni tukui pai jorok tini khai ang kunamsuk video khaliya mane o mono mongkhai thungo mai hamya rok habai kya 3ta 4ta jagani tini khai mai hamya kubangma wngkha balting 4ta rok tui hikhang mo tuinyaro chung khaise saitung mai suana khai rihinai naphadi mai hamya bangai tongsuka balting oni gang bo naithita thangna mile bungsa kubangma gang bo tui haye wakno balting thaini rekha tini khai ani wakno pura mai hamya balting thaini rekhata pura wakbo kubangma khai sakha tini bok tin khai bok tori chongha phungo hang kuno khaliya ba nongno phungliya ta mono mohnai video rok khaliya ta mai hamya no hama jaga rogo thangnai mono mongkhai ba norokbo naina singjagan khai ang khaliya khnai logui tongkha khnase rajak sinai khnai singi rok rajak sinai singi rok logui tongkha ani wak mai tin khai samani nongo phnai singi rok lo khnai gari khna singi rok ranai nainar dinarok tini na singi rok khna khai rajak sinai khnai bo logui tongsuka khna phungo thangai rajak sinai naidi ang abo kani wakno phungni simi duita balting mai sermani bok tin khai suktor tongkha norok naidi bunting jakha phungnai ta kani wakno kani wak naigare tin rangkha wakno kok sui pai tukui pai jorok ang tawno tor jakha naigare norok 3.5 mas kha dorop tamo o 10 tarikh hai 4 mas kha Romang jaga naigare tin khang tai kisarinya khai ko balting thaini re khangai ba tin ngai to tin khai hanwak norok ani wak no nukhna totor khayo sajak khana nai norok tinini o video norok jodi sajak tongkhai like share comment tei subscribe khaiti an video no paifile nai chungma bangai hambai norni bangai se ani 1K kasio norok ana support khaika 1K kaglakmo an video no jesik mansak norok o video rok nuk tongkhai share khairchapadi paifila hambai maro an video no logi tai support khai chungma bangai hambai jotono tesa katal video malai sinai norok bai katal video tubui hambai jotono